Selamat datang di Asal Jogja Fotografi. Untuk video kali ini kita akan memberikan sedikit tips bagaimana cara merebuild cartridge dari Excalibur ya. Kita akan memberikan sedikit referensi bagi Anda yang sudah pakai pot Excalibur dan merasa beli cartridge-nya itu mahal. Kita akan memberikan sedikit tips bagaimana agar lebih budget friendly lah kita beli RBK-nya, rebuild kit-nya. Oke, sebelum lanjut ke video ini, jangan lupa untuk subscribe dan like di video kami. Oke, lanjut. Oke, apa saja alat yang digunakan yang jelas ini cartridge Excalibur-nya ya. Yang ini harus dikuras dulu. Setelah dikuras, nanti kita buka part by partnya ya. Oke, kita kuras dulu cartridge-nya ini. Ini masih ada sisa liquidnya. Oke, cara mengurasnya seperti ini. Kita buka kapnya ini, terus kita buka ini karet sealnya. Kalau kalian nggak eman-eman ya dibuang aja ya liquidnya. Kalau kalian eman-eman ya masukin lagi ke dalam botol. Kita bongkar lewat sini ya, bagian kancing sini sama sini harus kita bongkar. Caranya bagaimana? Oke, caranya seperti ini. Saya di sini menggunakan yang namanya seperti ini, kayak pembuka HP atau pembuka laptop itu ya. Saya pakai yang dari logam. Kalau dari plastik itu kayaknya kurang pipih. Saya coba yang pakai ini. Nah, masuk seperti ini. Bentar, ini enggak fokus. Nah, masuk seperti ini. Dan di sampingnya ini nanti tinggal kita dorong ke atas. Nah, setelah itu kita dorong. Iya. Oke, dia udah terbuka seperti ini. Kita lap lagi pakai tisu. Partnya kita lepas ini dulu. Bagian ini sisihkan. Terus kita melepas rumah koilnya ini. Rumah koilnya ini harus kita lepas, tapi harus melepas dua pin ini, dua pin min plus ini harus juga kita lepas. Oke, kita lepas ini. Caranya cukup dicongkel di bagian di sini ada sedikit cuman. Wong Jawa ngarani cuman. Tinggal ditekan ke atas saja. Tapi hati-hati jangan sampai pinnya itu hilang. Seperti ini pinnya kecil sekali, dan jangan satunya menggunakan pinset. Nah, seperti ini pinnya jangan sampai hilang ya. Oke, kita masukkan part by partnya dulu ya. Setelah kita bersihkan dari tisu biar nggak hilang. Nah, setelah pinnya tadi terangkat itu, kita baru bisa menarik ke rumah koilnya. Seperti ini. Rumah koilnya seperti ini ya. Kecil, di sana ada lubang dan sini ada kakinya, kaki dari koilnya. Di sini ada seal. Kita bisa lepas dulu. Sebenarnya kecil. Nah, tantangan terbesarnya adalah bagaimana caranya melepas si rumahnya ini ya. Ini kita menggunakan yang namanya cutter. Semah nipo. Oke, nggak apa-apa. Ini kalau saya gini caranya ya. Mungkin
bisa di zoom dikit. Nah, di zoom dikit saya gini, kalau ngelepasnya ini ada sela-sela ini, saya giniin pakai cutter biar dia agak renggang, sama di goyang-goyang dulu. Di sini harus sabar. Kalau udah agak renggangan ya, agak renggangan dikit di bagian sininya, bisa langsung kita kuak, kita bongkar menggunakan ini ya. Nah, ini dia. Ini kapas luarnya. Ya, kapas luar. Terus biasanya yang gosong itu kapas yang di dalam sini. Ya kecil sekali ya. Ya, kecil sekali. Caranya tinggal kita dorong aja. Dorong aja dari sini ke sini. Didorong. Set. Kita mau lihat nih, udah gosong apa belum. Tapi ini rasanya udah gak enak sih. Nah, dia udah gosong ya, di bagian tengah dia udah gosong. Nah, seperti ini ya. Oh, ini koilnya udah fix, harus ganti ya. Oke, jadi kita ganti sekalian koilnya. Di sini ada koil sama kapas. Kapasnya ini bentuknya kayak gini ya. Kalau dipakai RBA kitnya tinggal kita kletek. Nah, kita gunakan si tips ini aja. Ini nanti kalau kepanjangan bisa kita potong kakinya bisa kita potong. Oke, caranya itu seperti ini. Di sini ada kawat yang dari atas. Ini ya, ini yang dari atas ini kita masukin di sisi body coil seperti ini. Kalau mau gampang ya kita kasih tengahnya, kita kasih lubang kecil, terus kita gulung. Oke, masuk seperti ini ya. Sisanya itu, nah masuknya seperti ini. Oke, sisanya ini nanti buat yang coil di luar sini, buat ngapasin di luar sini. Saya gulung. Kalau kepanjangan nanti kita tinggal potong bagian sini. Oke, kita gunting seginilah. Memang sangatlah ribet. Nah, kita masukin pelan-pelan sambil diputar. Oke, setelah masuk seperti ini, kita menekannya itu menggunakan tang ya, tang di bagian bodi sini. Tapi perlu jadi catatan, ini harus ke kanan dan ke kiri dari lubang.
Oke, jadinya seperti ini. Iya. Dan di bagian atas seperti itu. Bagian bawah kalau nanti kakinya kepanjangan tinggal kita potong. Jadi di sini ada lubang. Di sini ada lubang sangat kecil sekali. Nah, itu tempat kita tadi masuk melepas pin. Di sini ada sealnya tadi Bu, biar tidak merembes ke bawah liquidnya, itu ada sealnya kayak gini. Kita pasang lagi. Ini kayak gini ya. Ini mata kaki-kaki. Tinggal kita masukin. Nah, bentuknya kayak gini. Ini kan kepanjangan. Ini kan ada kepanjangan ya. Kita potong aja nanti. Karena saya nggak punya tang potong, saya pakai gunting kuku aja. Oke, udah kita potong. Tinggal masukin pinnya lagi ke dalam lubang tersebut ya. Oke, seperti ini ya. Tinggal kita rangkai tutup capnya atas. Tinggal dimasukin sini. Duk. Nah, udah jadi nih. Kayak gini. Oke, tinggal kita masukkan bebas nih, mau kayak gini nggak apa-apa. Nggak ada aturan bakunya. Terus tinggal kita tekan. Nah, udah jadi kayak gini. Tapi tali magnetnya lepas, saya mau pasang dulu magnetnya di bokong sebelah sini ya. Oke, setelah kita diamkan selama kira-kira 5 menit, langsung aja kita pasang pada potnya. Udah, kita coba isap. Untuk rasanya memang sedikit ada penurunan dari liquidnya tadi. Oleh sekian video dari Asal Joget, semoga bisa memberikan referensi kepada Anda, dan